Nos hemos divertido muchísimo con Yarelis porque hemos estado haciendo, así como ustedes ven, dinosaurios y hemos recortado, pintado, hemos usado pinceles de distintos números y pintura. ¿Te has divertido, Yarelis, en la actividad? Sí. Muy bien. ¿Y qué le envías? Envíale un mensaje a los amiguitos. ¿Qué le dice? Dice que, ¿qué le dice? Dile que disfruten mucho de la actividad que realizan con las maestras en casa y también con la abuelita. Tú practicas la lectura con tu abuelita en casa. Sí. ¿Y en qué letra vas ahora? La P. La P, muy bien. La M. La M. La S. La S. ¿Cuál más? La última que hoy día está. R. La R. A ver, dime entonces una palabra que comience con alguna sílaba que emplee la R. Ra, re, ri, ro o ru. ¿Cuál? A ver, una palabra que empiece con alguna de esas sílabas. Rafe. Rafe. Rosa, por ejemplo. Sí, está correcta. A ver, ya. Piensa en otra palabra. Puede comenzar con ra, con re, con ri, con ro o con ru. A ver. Rosa. Rosa, correcto. Rosa, muy bien. A ver. Rusa. Rusa. Sí, también. Montaña rusa. La montaña rusa. Muy bien, está correcta. A ver, otra palabra. Remo. Sí empieza con eso, con la R y la E. Muy bien, a ver, otra palabra. Pensemos. ¿Ropa? Sí. Muy bien. Se me ocurre. Ruma. Sí. Sí, correcto. Ahora ya. Tú termina diciendo una más. Está pensando, Yarelis. Vamos a darle un poquito de tiempo. ¿Y risa? Muy bien, ya, gracias. Vamos a jugar en rayo ahorita. Sí, el 3 en raya. Vamos a jugar, aquí lo tenemos. Bye bye. Bye bye.